الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله واصحابه وكل من تمسك بسنته الى يوم الدين ارجو كل جنا ديرون تيرا تشو يوه تيرا اللخدري الاخضري الفجا كن ابو زيد عبد الرحمن بن محمد الصغير الاخضري رحمه الله تعالى رحمه واسعه alfa ga tegisi gira-giri zangu da wa haƙo hinza. irgo mono tira a wane babu no, babun yulwantarin ra ne babu no, din kanga nikan a bera ga hai a irgo babu no din kanga kanga irse da jinga roberto dare a ra ton zabu rano walhaifonobar jingaro walhaifononi borka ara kan tsara mata dai noni gin jingaror hansan da da dara se nise hatta yante nise waldingya yante nise nini ton toronowar niza zabuno mata matacin tege ga tega jingaro hanse mutum am amta jingar kan akubai wala jingar kan borna a hanse harban da kansar wani wane babuno. Agoosalam! Nkuna nan ka ergu tunu, baaburrraa, har-bannaa kairi chowhees banda! Nkuna nan ka ergu tunu, wani ema wanoogu tiirra, wani chowhees wayiis taa ciccinne hiikaa taa ti raara! Nan ki ergu tunu, alfaqaa aga bingan masalaa jiru seenuu, deemee sikka yanka borsi jingaro ra Sikka yanka ta'e borsi jin garoora, mata cinnoo borgotte! Sikka cinaara, boraadhi ta'e duumaa hiikaa! bariyan gona kan sika ne hiji higi kanga wati wa wata kula rano igu wata kul sika no za a alwala ga sikka haifo kulka ga te da jingar rano da alwala rano da hardi yandono don yi wati kul sikka da nungo go daino rano wati sika da rana gu e bi mana da hinka a gane ha raka fo da te raka hin za a a raka ta ki wa kul sikka din ga ga sikka mate tontoni han fo sikka mate zabuya wa kul sikka din ra dai na go wa sikka ta se kwaya ta se bankare wa kula ara go fo mo kin go sikka hatta hatran akasi aga ka dai no am jingar sakkullayin kan la sabo danga alakkalowin windan di jingarora nan kan bora amu duniya Sikka ka muka a jingarora to dum hin kawo ibonno nan chow hin ka din aga a ga jinga insha inshallah ta'ala borfa kai hatta hatta rana ka kawo si borfamo a a watakulu ingo a nahi watakulun ganda su ka hannu go تو جينغاروكي نراسكا كان واتي كلغا سيديني اغودا بورومو كان اغا حت حتغا سينو جينغارورا ماتكيننو غمو جينغارو اغا هنسندا نعم نكريغتو انيكام ومن شك في كمال صلاته اتى بما شك فيه والشك في النقصان لتحققه فمن شك في ركعه او سجده اتى بها وسجد بعد السلام وإن شك في السلام سلم إن كان قريبا ولا سجود عليه وإن طال بطلت صلاته والمسوس يترك الوسوسة من قلبه ولا يأتي بما شك فيه ولكن يسجد بعد السلام سواء شك في زيادة أو نقصان نعم الفقانة ومن شك في كمال صلاته a kogajen gabangar dirse seno borfa kan go sikka ka seno hatakka hatta hanfu hanfu da na gudu sikka inga jingarora an damize asi si faifin wadinga an damize dole a gudu dingayen a gudu sikka inga wane jingaraira da wani ibadaira to barkan ngawo yadin nagowo hanfuwa hanfu yana gaka kasi mantu Wa man shakka barkan sikka fi kamali salatihi inga jingaro kubai yan oci nara a sikka hali hali jingaro wa kubai wa man kubai inga jingaro wa ungara kai gugu jingarwo ikubai wali man kubai da al'ula no, al no, al no, al na ogogo sika hala a rakata cakubai wali kubai. da al'asar no a ogogo sika hala a rakata cakubai wali kubai. da al'umari na goga sika hala rakahin za kubai wali kubai. to wanewo borawo kangwayadi a sai no abu na salane sala'anewa man shakka fi kamali solatihi barkan agoga-sikka ga wani jingaro kubai yan oci na ra alfaga ne a ta bi ma shakka fihi. agakandano a ga kandano o kan agoga-sikka hala hayadini inga da tewalin ga manati a ga kandano raka jini inga jingarotin mantajin ka agoga-sikka hala wala walaman tumma ito inga na ga kande Inga raka ta cya a wala a al’a’a in gara ka hinzanta a lula dono ya da alfazaro mono halin gara ranin go wali go guguwa wani raka sintina ranin gogo. da mono da almarino hal gara ka hinzanta go guguwa wani raka Al muhim guguwa hala raka sintina ranar guguwa almuhim dai hala timme suka jingaro To alfaga ne a ta ma shakka-fihi ga kandano o kan yin garo kuban ga kogasikara bi mana a dinga raka tirka hinkano bora a ga sikka hala ingaraka hin zanta ranar gosongadar almaro noya ingaraka hin zanta ranar gogowo alingaraka no go, hinkanta to bora adinga, a yi no san muna kinga raka hinkanta ranar gugu amma tunga kanin wani raka hinzanta ga ku bandi da raka kanga ta yi -ta no. -kang no, raka taki no san gabar kan guga a lulun gingar walasar ingano a gunga raka hinzantara kal sika ka se hala rakan hinzanta wali gugu raka takenta inga gingar raka hinzanta ranar guguwa ya dinga gacin dinga sai raka Yari nga dinga lokaci kulkan bara sikka hali jingaro wala man timme to bora ga san muna kamar tumme a makanda tummanta ga kubanci no alfaga gokiyar se a sai na ne borfo kulkan a sikinka wani jingaro tumme yanwacinara inga jingaro kubandi Hala wala man yanwacin To a makande sikka ka kago ta kago-sikka kan akubai raka fono wucin wali walihinka-wucin to a makande o kan agogo-sikka ci na radini fono da raka fona go sikka halaman a to a da raka banantarin kan gati raka-falanka ka gogo-sikka kan manka da raka-hinkano a makanda wadannan no irgi zikirin yawon fosini na ya gofaham a newa shakku suka yawan fina kusurani na kasiyar da zabu yara dingoga suka hannu zaɓu no tonton no to zaɓu yawon dokan nigoga suka di ni zaɓu yawon nara a rihe daidaita hi sanga nigoga hakikan kan ya dinga a ga sambu no ni ga amanka. Sanga gogi-jingar inga-noni goge suka hala jingarowo a kubai wala man kubai to musamman kan aman kubai. kubai yi noni ga samu sanga hakika a saina ne kan wasu fin nukasani duk go sikka ka na kasi yando waro go suka kan jingarowo a manukubai a cikin daira kafo a neto hakika wad hakika ba ni ga san buka raka fo dai no shi so i go gi sikka raka ta go alul ne go jingara, go sikka har raka ta cantara go war to ni musan Sambuka hakika ya nga raka hin zanta ra dai go a dai raka fo wane no alfaga a go kirsi da alfazar mo ni go raka eh, ni go gi har raka sin tinara ne go war raka hin kantara ne go to Sambuka raka sin tinara dai go da almari no nugo sikka har ka hin zantara ne go kan gati baranta war hin kan ne go to mu kan raka hin zanta hin kan no nugo din sai raka fo kan gati hin zanta kan ga ku bandi ga musallam to wane inga na go kirsa ne wa shakku fi nuqsani dubar go sikka jingaro jenga ku bai yan obo to li tahaqquqi ma mu kan sanga ni go go sikka dai no kubai e mu kan sanga hakika no a manukubai a sai na ne ta mu sanga hakika no a manukubai a nefa man shakka barkan suka fira ka a tin kangadi yanwacinara halin gani kangadi walin man kangadi a wasu yadatin wala awoga suka halin sujudu gudu walinga sujudu su gudu a si ka har su hinka hinkakulun gini te wala a a fallan te a ne to a bi ha boraga kandano borashi ninu sika kan asiku inga mankannin ga wani sujudu fadin boram ya gini ga mafur gina yadin a boraga kandano za kan a kogasi kano ka kan da wani inga mankanda yaniga musamman kan sanga inga mankanda a makanda da kanga di wani su gudu no okulkan nan a koga sitka hala inga kanda wani inga mankanda alfaga ne to a ta bi ha borago kandano man kanda mankanda kanda. da yi wadin banda watsa gi da baddassalam boramutai su gudu baadi kan ga ta yi a sallam yamgaba wanda am ingo gudu To tosibir su giro in kanta ranar guguwali go ranar guto a kan su gir cintina na wadini a ma tun fun su girwa goro a mugoro amigiyegie su gir fara adinga adu hakika no aka ya dingin su gir kubai. bai a'a bora agoga kai no sanke sami Allahul liman hamida tun gana go sika halba.

wane ingano alfaga ci irsi wane yo a wasala nirsi halfon barkan hatta hatta bonno a ga-sikka aga Manti barkan sikka na hiji a barkan hatta hata bonno sikka kawo magar kawo si magarsa kulle kan ga sai jingarora walla sabai kan fura sai jingarora gumo wadin nonan kaladin yankal sikaka ka ga fura sai mu kan sanga man kubai. الفذان وإن شك في السلام دبرا سكنو هل إنك سلم, سلم, تو سلم, سلم ولا ما سلم تو نور إنك أقول سكني سلم أم سلم نور سنج جنگرا رادينا وغوري أجنة إنك أقول سك ها جنگرو كيتي بنتا أي سلم ولا ما سلم تو نور إنك أقول دني أمني السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ane in kana na kariban dirkwai te a goma da a goma nan ta agogon jin a fango kinga man sallam e bi mana a sikka in inga sallam wani inga ni salam, wani man sallam to am sallam din sallam gaban gama te su yi kwa ne ma ya yi su yi wani inga su yi ruru mugoro gama woga sikka hanni sallam man sallam ane in kana kariban dir n zirko yi ta ya ma'anante yadin narate alfaga ne wala ala su alaihi su fokusi ya ga, amma sanno kan ga gabu su gadi za a gobe su ka halin ganin watewalin ya mana te dakanda ya dinga su yuda da kawo wani ga gaba amma alfaga wa kawo ne kan wala ala su yuda alaihi su yudu da ga ya dinga

alfa ne to am norin nodi ni amma suguru fokus a eh, bi mana amsallam za kan sallam yan san wasu a sanga borna ago agogorona a ago sika halin ga sallam nga ga masallam to na ne amsallam inga gora dirra, da sallam inga gora dirra, alfa ne suguru fo si a ga amma kan gawab suguru gadi kan gati a su suguru suguru hin sallam. amma alfaga wa ne kan wala su ju sujudu alaihi su yi hokushi ba raga to in gana newa intuala dirkwai te lokacokwai no kalafattu akwai arara ga barbarin gana gosika he sun o da kai jingar da ni na tsallam gufin jingar roga da alfaga ne sara. an daga muye ga yi jingarai ga yi ga kuwa yi sallam jingarorin teyye zama jingaro tsara za kan salam yin ifo no rukun no jingarra kan gano jingarra farilla no jingarra ya dinga dama na te a ga kusara farilla ko kulkan ni nan gutun farilla to sujur sa bokku. ya dinga ifo no ga bokku, kalnim jingaro sintin Walnim kanda. dirko ta ga manu ni da no da moru ni ga yega jingoro to adin sai na ne ya dinga duboro wo no duwa sikka din mu a duwa banda ka ka fatta jingaro ra lokaco ko inga na fungu a go sikka sika sika sikka no duwa fa san manta hakika na du sikka sika no duwa Halinga sallan walin man sallan alfaga a jingaro sara amma sanno kan ga gabo ne wora bora a fatta jingarara Kala kalakwai kwarara ingana ga gwauka sikka halin ga sallan walimuwar sallam. sannan kan ga gabu jingaro taliye-taliye. saga a sara ifo sai alfaga ne kan gwaibanda sikka yan sangagwai kan nite alwalano wal jingarno kadai kan ne bangano sikka kanise, ni gwauka sikka to a sin sara. a si kulkano da a sin jingarno. wani ba da goyi fokurkan no ka kan ninta ya gaban no na hala a wala man timme alfagai ne kan nodini goyo a timme yawon roe ne ga sambukan a timme yadin ga ni nima ni ga fur sikka fora. Sikka goyi banda alfagai ne a sin da talifo a sin da ke banda foka ga taini goyi wala Kulli jingaro ga sara da dai sikkano sanno kan ga gabu. gwaru wane jingaro a si amma da hakika wani dukan ni man sallam ni jingaro ga sara no, sannan da da hakika wani no, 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 gobe dukan. wallahi man sallam kimo aiwo man sallam ai tun dai no gufattu jingara a rayar yadini ai ma ba da sallan gufattu jingaro yeti, masintin, zabene, amma da sika no kadai kan da de fatta jingare rara ingano sika se to lokacin odin cina na kan ga gabura ni jingaro a sin da talifo ni jingaro mafai faida yadi ni a ya amma ni alfaga goce kan bora a ginga wane jingaro et a gingaro sara, o kan barkan alfaga wani irse da yi ra. To a ne a ga kanda nuna ka a gobe din a ne a tabi ma shakka fi a ga kanda nuna a ra a gobe suka da gingaro a kaka suka halatin mawala mantin meto a musamman ka mantin mai amkanda-okan gatin mandi irkanda misal din hin hinzanta rana go gana kaka suka har rakan hinzanta ranar gowar ka ta can go a makandara kafu ratin mandi amma sallam jingoro a kubai noya a kan washekufin nukṣani suka yi kambar te na kasyen roe masammukan sanga hakikano kan a man kubai a gonar kasantano ya dinga kadai ne makandai o kan ni ga din kanda a mandi dini makanda mandi matakan irkande da, raka yin hinzano nido nigo su ka haraka takinwon nigo raka yin hinzantano musammanin hinzantano a sai na wa man shakka barkan kan su ka fi raka atin raka kan gadi yadda noya a ga su ka gini kan gadi walinga man kan gadi a wasa gidatin walinga suguru walinga man ba'di a in shakka. fissalami. alfaga ne da bora suka halin ga sallam wani sallam ga fata jin garoro ra to sallama. bora a ga sallam in kana qariban koriban dirkoti a goma nan te ta wajin gara-gara gari gano di ni a ga sallama. anewa wala sujuda alaihi su yi rukun kulfu siya ga sannan kan ga amma ingana kuwa iga-sikka halin ga wane yan yawon dinganin ta ga fata jingaro linga manati a batulat salatuhu bara awon boro a wani jingarorosara sannan kandaga ne kan matakan alfagai ne yan banda-sikka a sara sanno nekan, ine, asi to ya dinga sannan dimbonil ga cina irmin ne kan ya dinga boro wo, jingaro, zaken, a wani hala hala koi kwarara halafin goma murada ira lokaci kawai to wani a lannobar kan barkan wasu gaji hanfo-hanfo yan to san o agabagaban gandun shi no barkan go wisuwa su higi a se haikan aduna watakul a rana guwa a na ne walmus wisu borakan a ga suka watakul suka kan wo watakul suka rana guwa الفجاني يترك الوسوسة وس وسا برا أم فيد وس واسودي توري نو هل نو كان جبر أني أنا ام أماكا من قلبه فندورة فندورا إنغوانة بنارا أما سكادين كا سكادنا أما بنارا ولا يأتي بما شك فيه برا مسكن ده أو كرر أو ni go sikka no harka ta kino ni te worra ka hinza dir wo borno wati kool, wati kool, wati kool, wati kool. kan wis wasi ra de no ni wati kul wati kul wati kul wati kul jingar fo kul kan ni te ranon ni sikka dinna aluli jingar ni go sikkara ala soro mi ka mo sikka hala kubey wala man kubey muka almaro ya din wati kul wane worano ni wati kul ran wane ranon go aneto wala ya ti bi ma shakka fi niskan de wo musamkan garkata cha de no asubai ga sallam bayinan kan ni nin kan gwaro ya cin da yano nigo wata da rana to din gwaro har raka yin zanon tewararraka ta ci, to nodi ni musammanci ta ce hanowar tai ya dinga a wane a wane a ga fox nai da okirgin ga cauban da kan gati barka nigo hatatta rana ka kasi boraka hatatta rano nigo ka ga kasi a daago suka amma baro kan go wish wasu wani heye wata kula a rana go to ingowo ga samu no kan jingaro a kubai wani abon ingowo ga ti wani abon ingowo ga wuda wata kulo a ne a sai na alfaga ne wala a asikande daɓi ma shakkafihi a karnar din amma alfaga jingaya ya marno kan ya wasu wasata Wati Kulu amma faida wiswasu. Wati Kulu baro, wiswasu da ina wa To am kokari safar ya casu. am kokar kokari diman ka gate gane. al Salan, barkan wisuwasu gaga wa gagga. Kulu, a go a rabu irko, ga mu yi irko mu alaleko mu Ya da mu yana a kan ga safarin yara. Da go ga jingar na wani ibada kokari amin min wa ne lakalu kuliyar ga. kabu yan gori yandi Jingarora, kalamu kalamudu safari hayadis awo a safare ramo matuka alfaga bangandi na am amsikan de sikka Am amsammu dai dagosika ka kaihin zano wali am amsammukan raka tachino dagosika nora al, kaihin kano alfazaro gingaro nowa a sikka har al, alfazaro ebimana eh, an raka hinkanta ranar waraka sintina amsan muke hin kan go da go sikka halin gan kan gadi walin man kan gadi amsan muke gan kan gadi da ga sikka halin gan su giro walin gan su giro amsan mukin gan su giro te wane nin ga te watu kulu wane na ga te am kokar gidu safari bi mana amin ga bina ko nan diga funu su waso dinga kan ne hiji dina ma ko nan diga kara am kokar ga fai ga funa su wi ane waso dinga ane amma asikande okarawo sikka Gano alfaga ne wa amma ya yes yudu ba da salam bora in wo a no yudu ba da salam waci kulu barka in ya dinno a goda waci kulu wadda rana gosika rana gosika rana go to isi ne kan bora amkande o kan ga a sikka a a a ga san kan sanga haya inganati amma a jingaro banda. agu sujudu no baada salam ya dingi wo watu kula agu sujudu no da salam alfaga ne sawaun aga saba shakka fi ziyadatin awo ga sikkano tontoniga au nuksan wal muzabu yanga wonna kasan diyanga o kulkan no ngo in ka o kulkan no da go ga sikkano halin ga jingaro timme wala go ga sikkano halin ga tontonno jingaro ra an ga raka gu wantara no ngo go o kulkan no da ngo aga sanbuno kan ra'awo ga sikadini suka dini ingo asa sambukan inga mu yi ga kanda a ah, ga sanbunonokin da su kanda da sabu yano dono a da tono-dono a musambukan a aminti ton-toni yanno san gabar haƙo ga jingar no kusa ka kwasai san ga alulijingar higino a wat suka hei asike ni higino to bora di aga sambunaakacanaarao no gatigwontondoa no. No. zizabuyaŋo do mo no ago ga sikkaasmanti hey, raka hizantaranogowala i coa ma sabkaicaogawo boroka hiji hijinoya amma jingaro kulu banda ago sujuru no, sujuru aga sujur no ba'da badsalaam aga saba a tontoni gana a go na goga go sika go a yan zabi yanko donago su okulkan no Ingo a su giru no su ba da tsada wane ingati bangan di kan alfaga a baga o kan gati sika ci na ranarwa sika dori mu kokar kogargin bon wada su tubar a sikka sika ne binaihi wa konan kulu sika a aga a tabandi a fargandi amma faida zama kan tabandi sheitan monoga ga binara kan ganan a ka a wani jingaro su furadu yanga da wani jingaro a da haska kango jingaro in duga wada da ga da suka dirra wadin sai wa tukula mu shaytan hawandi am da yadda shaytan mu sai gforunda am lakkal ye gingarora am kokar ginga bon hanse ginga bon wada shi wish wa din kanga ta ce wa tukulu wane dai gitiwa ka alfuga ne irta wandi a gingir famandi barkan in ingo wish wa ga ka sai hanfo hanfo no a kiyir sai kan boraga san mu no da eh adad kaina wane mo goyfo kurano ba tawafuno borago te sanga ka ba wundiyo da gwauka suka hala tsorin hinzanta ranar gowa a tsorin ta ke da musamman kan tsorin hinzanta ranar gowa ga kwai daidai tsorin iyanta na gwauka suka har tsorin iyanta na ngogowar tsorin gonta a musamman yi gonta ranar gowa to yadda yano jingaro mu a kinira wani ingano ga tiwo kan ga aburabo amma ingano buradu hakika hakika an gano bora ga samu si, sanin barkan goga sika hala rakahin kano rakahin zanin gogo wali taki tun goyi da sai rakahin ka da kan rakahin kawo hakika na dukin ido rakahin ka hakika ba na go kai da rakahin ka din gogo iskan da sanni ishi ne bara mu yage san mu har rakafu a a rakahin ka ka do hakika son wago sikano hinza wali taki ba ya dinga ga san hinza ya dinin goda. da bora shi ne ingima ingima san wuyi hali ga a gwanda hakika okan bambura a gwanda hakika ko wadin bo na wiki na wadin sai sika wo a hakika wa su gaka o wane ino wuti nan kai yarga kayan kuna kalino kyauyen ho irin wara irko miro wa fukan ka doka ba danda yadda irko mirga shi ne wa subhanaka wa bihamdik ashadu Allah ilaha illa ant astagfiruka واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته